Governu lansa portál dijitalizasaun baze de dadus no repozitóriu sientífiku ensinu superiór hodi fasilita jerasaun sira tuirmai. Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura hato'o dia hirak ne'e hafoin hamutuk ho parseiru nasionál no internasionál sira halo lansamentu portál dijitalizasaun Ministériu Ensinu Superiór nian, hodi rai baze de dadus no peskiza sira ne'ebé mak peritu timoroan sira halo durante ne'e hodi fasilita liután ba jerasaun foun sira tuirmai. Tuir José Honório, tanba Timor-Leste membru plenu ASEAN ba dala 11, presiza adota sistema dijitalizasaun ba progresu no koñesimentu peritu timoroan sira-nian iha área peskiza oioin sira ne'ebé mak sira hala'o ona. Ita-nia universidade hira, ita-nia institutu superiór sira hira, dosente sira ne'ebé hanorin iha universidade no institutu sira, estudante sira hamutuk hira, kursu saida mak eziste iha ita-nia ensinu superiór sira iha Timor, pelumenus, ho baze de dadus ne'ebé ohin ita lansa, ema bele hatete ona katak, final das contas, iha Timor-Leste iha ensinu superiór lubuk ida, iha mós estudante, iha mós dosente. Tanba ne'e maka ita-nia peskiza sira ne'ebé halo husi INCT, ita hamutuk hotu iha repozitóriu nasionál ne'e, ema loke ba públiku, ema hotu-hotu bele haree ba futuru, buat ne'e rai di'ak, hanesan armazén importante ida ne'ebé dijitál, ita rai hela, ita husik hela, para ita-nia jerasaun sira tuirmai bele hatene katak ema halo ona peskiza iha área ida-ne'ebá, área ida-ne'e, iha ba área balu importante. Ho UNESCO, ita ko'alia mós Komisaun Nasionál ba Étika Peskiza. Katak peskiza ne'e tenke étika. Tanba ne'e mak ohin INCT halo aprezentasaun, diskusaun la'o ona, hein atu estabelese ekipa ne'e, nasionál ne'e ba étika, atu peskiza sira ne'ebé ita-nia peskizadór sira halo, tenke halo aprezentasaun iha ninia, sira tenke haree étika ka lae, bele ka lae, atu divulga, atu bele halo peskiza, buat sira-ne'e hotu ne'e. Governante ne'e hateten, ho baze de dadus ne'e, Ministériu Ensinu Superiór bele kontrola di'ak liután ensinu superiór atu labele loke kursu ne'ebé mak hanesan iha universidade seluk. Kópia UNTL ba tau iha NIT, kópia NIT ba tau iha UNPAZ, skripsi kuaze atu hanesan de'it. Entaun, ho baze de dadus ne'e, pelumenus, ita bele rezolve situasaun balu iha ita-nia ensinu superiór sira iha Timor laran tomak. Pelumenus ita iha repozitóriu nasionál ida, para ema bele haree katak ita halo peskiza hira ona. Jornalista husu ba ha'u, señór ministru, tanba sá kursu sira sosiál ita-boot taka? La taka. Balu ne'ebé hanesan labele. Ne'e mós ami bazeia ba peskiza ida husi INCT nian kona-ba mapa da siénsia iha Timor. Ita kuaze 77% ita-nia kursu sira-ne'e sosiál mak barak. Entaun, ho ida-ne'e, ami hato'o rezolusaun ba Konsellu de Ministrus hodi aprova para ita bele taka kursu sira ne'ebé hanesan labele loke tan ona. Ita loke kursu barak kuaze hanesan. Depois ita prodús estudante barak, problema mai fali ita. Tanba hanesan de'it. Entaun, aumenta sira. Dezempregu barak, governu lori todan nafatin. Agora nonu governu, mai fali désimu governu, nafatin, situasaun hanesan de'it. Tanba ne'e, ami kursu sira ne'ebé hanesan, ita labele fó lisensa. Mas balu kontinua ulun-toos. Ulun-toos, ma governu sei regula, tenke regula nafatin ensinu superiór sira iha Timor. Tuir dadus husi Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, ensinu superiór públiku no privadu sira ne'ebé mak estabelese iha rai-laran hamutuk 19. Lamberto da Silva, GMN.